Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi Russia gamboi dan ho hin seiu hitin. Janhi masa a jong chu Russia in, hita chu Putin in thuphon ana nei tia jong chu ina sei tauvin. Hichea Putin in thuphon ana nei a, mobilization bol ding tia ana sei a kona hi gamsunga khangthah ho boina hi sang lheh jeng ahitan, chule hiche Google a jong hi ichan ham khat Russia hon tuletu a hi amaho le amaho khut kiheboh ding dan ho hi nasatah in, aheboh ding dan ti chu nalou hel a, ahilou ahile, sepai a jao theilouna ding a hebohna ding a hi Google a hi nasatah in ahol uve tia jong hi record jong hi a break hel jeng e tia jong hi mu ahin. Hiche chungchang ho hin seiu hitin, ahile tua hi ichan geiya Russia hin pan ala a, ahilouleh Ukraine sanga jong hi Russia gamsung hi iti boi jo ham ti ho hin seiu hitin, Ukraine sanga, Russia gam a boina atam jo tai ti chan geiya jong hi mu ahin. Hiche ho aban neichan seiu hitin, janhi masa a video kahin sem a chu Putin in partial mobilization hi phondohna ana nei tia chu kana sei ahin, hiche hi mi 8000 langin ave tan, hiche ana ve ho chun aban joma in sei diu ahi jeh a chu nahet them diu katahsan in, koi tobang ave nailou na um uva ahile, hichea kona hi ana ve leu chun aban neicha a hi, thu hi aban ban cha ihetna ahile chun hetna kichen ahin, alai lah ho ahilou le achaina lang hetna, bul lang hetlou a hijongle boi um ji ahin. Hichea jong hi gave leu chun article jat chom chom a jong hi, news jat chom chom a jong hi mu ahin. Tuletu a Russia gamsunga khangthah ho hin kathi nom poi ti ahin, I don't want to die ti ahin, ti chu hiche tu chunga Russia ho thilbol dan hi European country ho ahilouleh Western country ho hin nasatah a Russia hi oimona anei uva, ahilou ahile agamsunga hi, imacha boina umlou hel a mi gam asuboi uvin, amaho hin hitia hi evil thinking tile Satan in alungthim uva na atoh jeh a hiche tobang boina ho hi asem u ahi tia hi Western country le European country ho in nasatah a asei u ahin, hiche asei ho chu tua hi Russia gamsunga mipi ho jong hin ajah u ahitan. Hijeh a chu tu chunga mipi hon hiche sepai a ajao nom louna ajeh jong chu hiche chu ahin. Russia gamsung boina imacha umlou hel a tua Putin in ahilou louva na atoh a, mi gam alahpeh gotna tua mipi ho imacha suse lou civil mi, milham ho, sepai a jao nom lou kisan ho jong ajaosah got in, engsan a hitia thilbol hi thil dih ahipoi tia hi Russia gamsunga jong hi protest nasatah in anei uvin, sepai ho jong hin mi tampi jail a hi akhum tauve tia jong hi mu ahin. Alangkhat na chu igel ahile adih adih ahi, ahinla alangkhat langa hi igel kit na ahile chun Putin lunggel jong dih kit ahi. Putin in asei bena a chu ahile, na gamsung in vaihopna khat ahilouleh thulhuhna khat anei ahile, hiche chu gam mi nahi dan dungjuia chu support nabol ngai ahi, tia jong hi ana seiyin, ahinla miching mithem hon ana donbut kit nauva, Russia gamsunga ana donbut nauva chu ahile, amaho hin asei be nauva chu, masang laiya USSR ana um laiya Germany in attack ahin bol gotna chu mipi jouse kipang ahi. Ahinla hichea chu itiham khatna Germany in Russia gamsung ahin lo gotna ahile chun, hichea chu, kanu kapa ahilouleh ka inko thina thei chan gei aum jeh a chu mipi kipang ahin, ahinla tu chunga Putin lunggel vang hi igamsung danger jong ahipoi, igamsung hahsat genthei tohna ding jong hilou, mi gamsung ga kisuboi a, tua igamsunga nop le da a sepai pan ding nati hi adih thei poi tia hi amahon ana donbut u ahin, Putin vang chun tua hi na gamsung in vai ahopna chu na support ding ahi, na gamsung in thulhuhna anei ahile hiche chu mipi hon atosot ding chu ahi mong ahi, hiche ho hi constitution a jong kijih ahi, tia jong chu Putin hi pang ahin, ahinla mi atamjo pi khangthah ho hin tua hi kathi nom naipoi, hichea hi Putin lunggel phatlou jeh a, agamsunga khangthah ho hita thina ding lunggel agot hi thilpha ahipoi tia hi mipi tampi hin kiphinna anei uvin. Aban le amaho jong hin how to break arm tia hi tua eihon jong thil khat bol ding iti ahile, ihet lou uva ahile chun Google, YouTube jat chom chom a internet a kihol a, iti sem ding ham, iti bol ding ham ti ho hi kihol ji ahin, hiche tobang ma a chu Russian gamsunga mi tamjo pin tu le tu a hi ama le ama akhut kisuhboh ding dan ahilou uva ahile hiche sepai a gajao theilouna ding lampi ho hi nasatah in Google a ahol uvin, hijeh a chu internet record na hi ivet na ahile mi tamtah hin iti khut kisuhboh ding ham ti hi nasatah in akihol in, hiche hin Russian gamsung seh seh a kihol, hiche internet a search ibol teng le chun, amahon record akikoi jiu ahin, hijeh a chu amaho tu le tu a Russian gamsunga record na hi ivet na ahile how to break the arm ti hi nasatah in mi tampi hin hita chu ahol uvin, akhut kisuhboh ding dan ahol uvin, mi khenkhat hin ama le ama hita chu engsan a akhut ho a kisuhboh uvin sepai a jaolouna ding te a hi pan alauve ti ahin, akhuti ahile chun ichan ham khat hi Russia gamsunga hi mipi hon gentheina atoh tauve ti ahin, phat masa video a kana seina a jong chu Ukraine le Russia ahung kiboi ding kona, Russia hon Ukraine ahin attack ding kona jong chu Ukraine gamsunga hi nasatah a mipi ho hin sepai training thal kap ding dan ho hi nasatah a kijilna anei u ahin, ajeh chu amaho jong hi masang lai a USSR ho dinmun a chu ana ding u ahin, Germany in attack ahin bol gotna, USSR in milham ho jong training apeh tobang a chu ana peh uva tua pang u ahin, ajeh chu Ukraine ho hi tua hi, hiche ho chu akijil lou uva ahile chun Russia in nomtah a agam alahpeh thei ahi jeh a chu amaho jong hin kagam kanam kangailui ti a hi nasatah a pang uva hita chu kijilna anei u ahin, hichea chu koiman Ukraine sepai ho hin engsan a aga kou u ahilou le ajaosah u hi koima umlou ahi. Ahinla amahon jong akihet uva, tua hi Russia hi eiho sanga thahat jo ahin, itiham khat a hin lo uva ahile eiho igam u bei ding ahi ti jeh a chu amaho apang u ahin, ahinla tua Russian boina hi jat chom ahin, Russia te hin mi gam alo uva, mi gam alo got uva, ajolel phat uva chu amipi ho asuhboi u ahi jeh a chu mipi ho hi nomlou ahi ti a jong chu mu ahin, article jat chom chom a jong hi ana ve leu chun tu le tu a hi social media ho a jong ha kisei pen Russian mipi ho hin iti khut kisuhboh ding ham ti hi, in a kona iti kisuhboh ding ham ti ho hi nasatah in ahol uvin, hita chu sepai a jaolouna ding te a hi pan ala jing uve ti a jong chu mu ahin, akhenkhat hi agam uva kona jong hi jamdoh ding dan ho hi angaito uvin, tua Putin in partial mobilization abol hi thil dih ahipoi. Ajeh chu Ukraine hin keiho gam ahin suhset ding ahilou uva ahile, keiho gam ahin lah ding jong ahipoi, kanu kapa thina ding jong agong pouvin. Ahinla Putin lunggel phatlou jeh a, hita chu Ukraine joh hi ki attack a hichea mipi asuhboi hi thilpha ahipoi, hichea hi keiho jao pouvinge ti a hi khangthah ho hi atamjo pi hi jamdoh ding agotai ti ahin. Masanga chu Russia hon attack ana bol til uva, Ukraine attack ana bol til uva chu Ukraine ho hi jamna ding mamo a hita chu ana um u ahin, tua hi Russian mipi ho joh hi agam a kona jamdoh ding, a leader pau lunggel phatlou jeh a hi jamdoh ding ho hi agong jing uve ti a jong chu mu ahin, agam sung u hi tu le tu a hi Russian news ho hi ga ve leu chun nasatah a protest abol uva, hichea jong hi army ahin, police ahin, amaho jong hin hita chu mipi ho hi ating uvin, hita chu aphat chenga hi kiboina aum e ti a jong hi mu ahin. Hiche chungchang a hi Putin in ana seikitna a chu ahile, hichea numei ho koitobang a potdoh nom aum ahile akhoh poi potsah uvin, ahinla pasal ho hi na potsah lou diu ahi. Pasal ho vang hi potdoh theilou ding ahi. Hichea hi koitobang pasal agam dalha a jamgo aum ahile, thina chan geiya gotna kipe ding ahi, tia jong hi ama hin aseiyin, chule border ho hi hoitah a gamdang jotna vanleng hihen lang, train hihen lang, gari hijongle hiche lai mun ho hi hoitah a sepai ho hi vengtup ding hin thu ape kit e tia jong chu mu ahin, hiche imu diu ahin map ahin, aban le hiche Moscow kiti hi Russian capital ahin, hiche va kona hi mi khenkhat hi Turkey a jamloi ahilou ahile Kazakhstan ti ho vel, Finland ti ho vel a jong hi jamdoh ding kigong hi tamtah aum tai tia jong chu mu ahin, akhenkhat chu Kazakhstan kiti ho a hi visa umlou a jong hi jamlut thei, Russia ho hi che thei u ahin, hijeh a chu tamjo pi hin hiche visa umlou a, visa angaito uva ahile chun ipi bola potdoh ding nahi ham, ipi kin nanei ham ti ho hi abona answer pe ngai ahin, hijeh a chu visa ngailouna gam ho a hi atamjo pi hin tua hi jamlut ding, kiseldoh ding tia hi pan nasatah in agong tauve tia jong chu mu ahin, Russia gamsung hi ivet na hile tu chunga hi alel a lel jeng ahitan, ama hin Ukraine alel ahipon, tu chunga Russia hi akidoupi hi nasa mong mong ahitan, ti chu European country ho toh, Western country ho toh pangkhom a Ukraine ho kithopi a hita chu pan alah u ahin. Hijeh a chu Russia jong hin ama seh seh koiman Russia hi kithopi behseh lou ahi jeh a chu Russia hin ichan ham khat na hi, hiche gal Ukraine le Russia kiboina chungchang a Russia hin ichan ham khat alelna hi aum tai ti jong hi mu ahin, tu le tu a vang hi Putin hin agamsunga hi mi lakh 3 ho hi hoitah a train bol a, hita chu border tu le tu a Ukraine gamsunga gam alahna ho border a hi pansah ding tia hi nasatah in Putin hin pan ala jing e tia jong chu mu ahin, Putin hin tu le tu a numei ho jamdoh hi khoh asa pon, hijongle pasal koitobang kum 18 na pat a 65 border cross go aum a, hiche Russia gam a kona jamdoh ding aum ahile, hiche ho vang hi kiphal lou ding ahi. Kham uvin lang, amaho ipi bola potdoh go ham hoitah a dong uvin lang, hiche Russia gam adalhah thei lou diu ahi ti chan geiya jong hi tu le tu a hi Putin hin asepai ho jouse henga hi order abol e ti jong chu mu ahin, aban le tu a recruitment umna mun ho ahilou le recruitment officer ho hin nasatah a corruption jong hi aum e ti ahin, hiche vang chu neokhat noi langa kijih ahin hin vetsah da jeng ing katin, hijongle neocha ihet theina diuva kahin sei ahin, ajeh chu hichea recruitment officer ho hi sum apeh uva ahile chun amaho a-on theina lampi um ahin, chule hiche corruption list a hi ivet na ahile, international a corruption list a jong hi ivet na ahile, Russia jong hi ichan ham khat na hi corruption hat ahin a government a hi. Tu a hi mipi ho dasasa sepai pansah ding agot uva ahile chun, hichea ajao nom lou ho, sum hao deu ho hin, hita chu corruption bolna gam ahi jeh a chu officer ho hi sum tampi peuvin tin, amaho hi hiche sepai panna dinga kona chu a-onna ding hi kingaito intin, amaho jong hin ichan ham khat corruption hi abol pan tai. Sum tampi alalut uvin, mi alah ding ho chu la talouvin, sum pelou ho joh hi tampi aman uve tia jong hi mu ahin, eiho gamsunga hi iga tekah ahile chun, eiho Indian context a chu sepai lutna dinga hi sum kipe jo ahin, amaho gamsunga hi tua hi alut louna ding joh ahi sum kipe ahi ti chu iga hetkhen theina diuva chu ihin seiu ahin, chule tu le tu a hi amaho gal bol dinga hi sepai koima akimu jou pon, aban le koima jong hi ajao nom poi, ajeh chu agam danger a um ahipon, agam boina ding, hahsatna ding imacha umlou hela, mohsan hela, gamo thi ding dan a hi amu jeh uva chu mi tampi Russian gamsunga milham ho hin sepai jao ding hi anom pouvin, hichea Ukraine ho gatha a, ahilouleh Ukraine ho toh gakiboi a, ei gathi sanga tia hi nasatah in Putin lunggel ho hi, hita chu reject abol uve ti ahin, aban le news khenkhat na Western media ho a kona kimu kit na chu ahile, tu le tu a hitia hi mipi hon sepai ajao nom louva, Putin ahin suhlunghang uva ahile chun Putin hin nuclear ho ahin jahna ding lampi jong hi hung um thei ahi. Hijeh a chu kichih thei angai ti chan geiya jong hi asei uvin, ahithei ahile hichea hi world leader hon hoitah a table a vaihopna khat hi nei uvin lang hiche gal hi agangthei lam pen in suthip uvin, akhuti louva ahile Putin hin nuclear ho hi ahin jah theina lampi ho jong aum e tia jong chu mi tampi hin, hitia chu world leader ho hi, Western country lang ho hin world leader ho hi tepna ahin nei uve ti jong hi mu ahin, tu le tu a hi Russian gamsunga milham ho hin gentheina atoh uvin, ajeh chu Putin hin anop ada a sepai a jaosah ding, border a dinsah ding tia hi mi lakh thum lang ahol jeh a hi agamsung dalha a mi tampi jamdoh ding agouvin, akhenkhat hin ajamdoh theilou loi hin iti khut suhboh ding ham ahilouleh iti kisuhliam a hiche sepai a jaolouna thei lampi hi um thei ding ham tia hi nasatah a Google a hi ahol uve ti ho hi neokhat iga het theina diu le, hiche ho hi current affair ho toh jong kirelate ahi jeh a chu ihet louva poimo neocha in seiu ahin, chule hiche Kuki channel 70K alhinna video khat jong hung kisem ding ahin, hichea chu comment bol ho jouse chu participate hi ding ahin, hiche video jong chu hung kisem ding. Aban le hichea ihet thei diu khat chu hiche ahung kiselect jou teng, hapta khat jou teng le bou chun hitia chu giveaway chu kimu pan ding ahi ti chu neokhat avel a kahin phon ahin, tuni Kuki channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.